niimoodi, et tegelikult meil on uued pusad. Yes. Ühelt seljas ka. Seekord siis võtsime selle nipi, et meie algselt tehtud pusad siis arenesid natukene. Eest on täpselt samad ja tagant on tada, et nagu, just. Ja nagu te teate, siis me ei ole ainult enam mingi Gioni maale toovil, eks? Autofiness on ka. Just, ja miks ka võib-olla, et see autofiness siis tegelikult väga tugevdab meie seda tootevalikut, eks? Et selles mõttes Gionil lihtsalt ei ole mõnda toodet, mis sisuliselt teie olete öelnud, et meil peaks olema. Ja igast tarvikud asjadest eriti võib-olla, jah. Alustades ämbrist, mingisugused pintslid, millega saab detailida enda autot. Lõpetades lõhnakuuskadeni. Aga pusade juures siis, pusadega oli ka meil selline mõte, et kui oled Autojoy fänn, siis tänases siis täitsa võimalik neid pusasid meie veebilehelt osta. Pusadel kasutame siis sellist fair pricing modelit, et ei pane sinna mingit kirvest juurde naljaga poleks siis, vaid täitsa selle hinnaga, nagu meie neid siit Eestist tellime, siis saate ka teie osta. Aga tänane video siis täpsemalt. Nii palju on juhtunud vahepeal ja paus on sisse jäänud. Paus on sisse jäänud ja pausil on lihtsalt põhjused ka, eks? Ja, ma olen Covidist korda mööda. Vahepeal isegi ei näinud üksteist. Just. Ehk siis sisuliselt 1-2 nädalat mina ja siis sisuliselt pärast seda, kui mina hakkasin lõpetama, siis Rasmus alustades. Ja ongi kuu aega läinud, eks? Ja kanal kannatab kohe. Jah, aga nüüd teeme selle kõik heaks. Mäletame siin nüüd audit ja tänases videos veidi üllatame. Meil on uus auto. Mis see on? Näitame teile midagi sellist, ma ei tea, tulevale või siis juba praegusele lapsevanemale, et mahub kogu pere sisse. Okei, aga lähme kolime siis auto juurde vaikselt. Vaatame üle. Kia Sorento. Kia Sorento. Ainult lapsed on tagaistmelt veel puudu. Et ja siis neid autosid tehakse 7-kohalisena ka. Et sul on 3 rida või? Just. Et aga tundub piisav ja ütleme ausalt, et lõpuks on seda pagasnikut ka vaja, kui sul 7 inimest autos on ja 2 neist pagasnikus on, siis kus sa asjad paned? Paar kilomeetrit oleme sõitnud, mis su nagu üldine vibe on? Hästi suur on, nagu ma juba ütlesin. Plastmassi on umbes nii palju, kui sa Kialt ootaksid. Aga ma olen juba märganud, et nuppe lisasid on tohutult. Puutetundlik ekraan on. Jõhker auto on, et selles mõttes minul oli ka, et esiteks see on esimene Kia, mida ma oman. Et selline nagu võõras automark on veidi, et küll me oleme proovisõitudel käinud igasuguste erinevate ägedate Kiadega ja proovinud, et aga esimene Kia, mida päriselt ise omada ja tõesti, et Rasmus mainib õiget asja, et see Platinum lisavarustuspaket siis, et siin sisuliselt iga koht, kuhu Kia sai enda autol nagu nuppe teha, siis sellel autol on need nupud olemas, et ei ole mingi tühi augukene. Alustades siin tõesti roolisoendus, istmeventileerimine, istmesoendust vist ei pea hakkama eraldi mainima. Peeglites on andurid, reaabiline on, adaptiivne püsikiirushoidja on, panoramkatust näete, kärukonks, ma ei tea. Mis tahad veel? Jah, mis sa veel tahad ühelt Kialt, et ruumi on meeletult, topsihoidjaid oli liiga palju. 4 tükki, võib-olla on taga ka, kindlasti. Taga on ka, jah. Ja selline värskeke sai ka, et 111 000 kilomeetrit on siis autol peal, et 2016 aasta auto. Mootor on ka päris okei selle jaoks, jah? Jaa, et 2,2 liitrine 147 kilovatti diisel, et kui käima panna, siis läheb nagu Kia diiselmootor käima, et selline päris vali on ta alguses. Kui ta külmalt on, aga muidu tõmbab täitsa nagu eeldaks või ootaks. Hätta ei jää.
Just, et ta ei ole selline sportauto, et ärge valesti aru saage, aga et ta saab täitsa hakkama liikluses. Infiniti see audio on ka. Väljast näeb ka natuke uhkem välja kui mõni vanem Sorento. Siuke väike presence on. On küll, jah. Kerevahetus toimus täpselt see 2015 nagu. Ja siis nüüd see on siis nagu uus kere ja üks uus kere on veel välja tulnud. Start-stop on ka. Ja start-stop. Jumal tänatud Kia, te olete õigesti start-stopi teinud. See ei lülitu mitte kunagi sisse. Yes. Vähemalt praegu ei ole lülitunud. Keegi kindlasti kommentaarides ütleb nüüd, et teil on lihtsalt liiga vana aku ja see sellepärast ei toimi. Mersuga oli nii. Probleemidest räägime ka äkki kohe ja siis pärast näitame. Et jälle ei tulnud ideaalne auto. Esiteks tahab tegemist nipet-näpet ja siis nipet-näpet on sellist, mis võib-olla tulevikus ostjat nagu ära hirmutab veidi. Üks asi on see, et meil tagaluuk on katki. Näitame lähemalt seda varsti, aga teine asi on see, et seda autot on väljast omajagu värvitud. Ma ei tea, kas nüüd garantii korras või siis on mingid kriimud või midagi olnud, aga paneme korraks värvipaksuse mõtt ja varsti tööle. Et näitame täpsemalt, aga et siin on detaile, mida on värvitud ja ma ei tea, kas see on ainult minu arvamus, aga et kui 2016 aasta autot on värvitud, siis mind see nagu hirmuta. Et pigem on nagu näitab seda, et see inimene tundis huvi, et enda auto nagu hoida ilus ja et seal on asjad nii nagu peab. Ma arvan, kui ta on hästi tehtud, siis nagu väga vahet ei ole. Tuur ümber auto ka siis, et mis meile siit silma jäi, on ju? Kärukonks. Jõhkrad balloonirehvid on all 17 tolli, et sellisel autol see 17 näeb välja nagu, ma ei tea. Aga rehv on hästi mõnus ja korralik, et mugav sõita jälle, vaata. Saate meile kohe pakkuda 19 tollist õlga Kia Sorentole. Kroomvelg. Keyless entry on ilusasti olemas. Kiale omapäraselt on siin nupp. Et teistel autobrändidel on niimoodi, et paned käe siia vahele ja tõmbad, on olemas. Aga sellel pead ise vajutama. LED-id. Päevasõidutuled, need peaks xenonid olema, kurvituled. Loomulikult see, mis me mainimata jätsime, siin on see 360 kraadi kaamera. Siin on kaamera. Siis siin all on kaamera. Ja siis tagaluugi juures samuti. Tagaluugi osas on meil selline üllatus, et niimoodi töötab meie tagaluuk. Väga huvitav. Et hakkad asju võtma ja siis hakkad juba sisse minema ja siis jääd luugi vahele. Me tegelikult ei ole jõudnud selleni, et mis see täpne viga on. Eks ta siis kas amort või mootor ole ilmselt on süüke esmane mõte. Aga kui omad samasugust Sorentot samasuguse veaga ja parandasid seda eelmine nädal, siis võid meile ka märku anda. Kui see nagu pagasnik lahti teha ja sellest suurusest rääkida. Nii. Siis siin on nagu meeletu ruum, et lõhnakuusk. See on meie kuuski. Just. Et igale poole, kuhu vaatad, näed veel, et siia saaks ühe, ma ei tea, mis siia ära saab panna? Ühe printeri. Jah, vaband. See lõhnab päris hästi. Vaatame korraks sisse ka. Kusjuures ma ei olegi siin istunud. Aga jah, ma teadsin, et siin on veel niimoodi, et lähed siia sisse ja siis ma ei tea, mis eesmärgiga muidugi. Wow. Kas see on siis valmisolek? Ei, võib-olla jah, et kui sa pagasnikusse midagi suuremat paned, enne. Aga no, Rasmuse järgi oli see praegu äkki või? Või veel isegi kellegi suurem järgi, jah. No ma ei tea. Väga okei on siin. Pearuumi on, saaks isegi mingi kiivri peaga panna. Jah. Ma ei tea, kas Kiiaga peab kiivriga sõitma, aga saaks. Ja siis siin saab suvel ööbida ka. Läheb flatiks ära. Jah, täitsa flatti läheb. Sellised asjad on siin. Jah, ja muideks sellel poolel ma panin tähele, et on üks puudu ka. Okei. Siis me filmime teisel poolel.
et see, no ma arvan, et see on mingi eurone villa, mis käib lükates siia sisse tagasi. Aga mingi laps on sellest ilmselt jagu saanud, vaata. Siis nüüd on niimoodi. It's okay. It's okay, jah. Siin on meil näha, kuidas wetcoat piidib, pori on peal, aga siuke wetcoati stiilis väiksed need täpid, et ei ole lihtsalt porini auto. Et wetcoat paneb pori piidima. Ja see tuleb kergelt maha pärast, on. See on päris äge, jah. Nagu kui sa siit vaatad igalt poolt, on. Istmemälud, mingid peeglid kokku elektriliselt, kõik asjad. Isegi tagaistmel on istmesoojendus. Siin õpetatakse meid luuki kasutama. Tundub, et uut keelt õpetatakse ka vist. Just. Siin saab piibata ka jalaga. Võt kui hea. Pabereid on nagu nii hulgi, et ma ei tea, millest alustada. Saime rehvidega garantii kaasa. See peaks nüüd olema see, kus saab tüübikinnituse infot Maanteeametile. Aga seda raamatut tegelikult tahtsin korraks näidata, et nagu ikka, inspection ja õli ja kõik muud asjad, siis 30 000. Just. Aga näiteks garantiid on baasgarantii selle aasta lõpuni, mis iganes lakk tähendab ja seda... Mingi viimane asi ühesõnaga. Ja see peaks olema siis äkki värvigarantii. Ja hoolduste kohta jäi selline tore asi silma, et täitsa on käinud, väga sõitnud ei ole. Võrreldes neid teisi saksa autosid nagu. Ja enamus on mingid autobaanil elanud lihtsalt. Just, et tundub pigem siuke pereteine auto. See on veits muidugi klaaskuuli vaadates ja et aga jah, september 21 on käinud 105 000 hoolduses ja hetkel on 111 on. Ehk siis sisuliselt 5 kuuga on sõidetud 6000 kilomeetrit. Ja siis maha müüdud? Jah. Okei. Et pole seisnud? Jah, pole seisnud, aga ega ta väga nagu sõitnud ka ei ole. Et mõni inimene sõidab siin, ma ei tea, 1 kuuga selle läbi sõidu. Et tore on üldiselt näha, kui autoomanik nagu täitsa ilusasti võtab need asjad nagu dokumenteerib. Et teame siis, et autot on värvitud, aga me ei tea kui palju. Nii. Tagaluuki on värvitud, tundub kindlasti kohe, aga nagu pool luuki on värvitud äkki. Päris huvitavalt, et kas siit siis nagu... Jah, tavaliselt meeldib neile teha, et see värvijoon läheb kuskilt. Kindlasti on värvitud seda. Tundub, et auto on lihtsalt täielik üle värvis on mingil hetkel. Kas katus on ka... Katust ei ole värvitud. Kas sa seda mõõtsid ka muidu siin juba? Seda veel ei mõõtnud. See oleks hästi huvitav nagu detail. Original. Okei, siis on selle joone peale äkki hoopis värvitud. Nii, siis kui me lähme siia. Oi. Jah. Nii, et selle joone pealt on siis... Päris huvitav. Ja nagu peale vaadates tegelikult ei ole näha, kust see läheb. Siis kui autot pesime ka, et väga hea mulje tegelikult nagu auto värvib ennast. Aga lihtsalt, et ongi faktina, et see auto on selliselt pool autot on uue kihi värvi saanud. Värvitud. Siin ta võib olla õhem, sest ta on siuke kallakuga. Aga muidu siin oli ka värvi. Huvitav küsimus on muidugi, et kas 150 on Kial originaalvärv? Jah. Sest enne me nägime 92. Okei, panem, me saime siin väga palju paksema koha. Pluss poole pealt jälle, et sa ostad 2016 aasta auto, aga värv on äkki 2018 aasta. See on kusjuures jumala äge debatt tegelikult nüüd, et selles mõttes, et kas see siis on nüüd halb, et sul auto on nagu, ja see on ühtlaselt ilusasti ju tegelikult värvitud, et see ei ole niimoodi, et nüüd oli mingi, ma ei tea,
keegi on spreinud seda kuskil nurga taga. Jah, et see võib siin sisuliselt olla, et kuskil on midagi pihta läinud, aga samas teise nurga alt see võib olla, et on mingi garantiitöö. Kiiadel on ju 7 aastat garantiid, kui ma ei eksi. Suld on ju nüüd 2-3 päeva üleval olnud ja metsik huvi on ju. Jaa, et samal ajal, kui meil Seat on sisuliselt 2 kuud seisnud on ja käiakse siin kord kuus või 2 inimest kuus vaatamas, siis sellel autol on 2 päevaga vähemalt sama nii-öelda huviliste siis kogus kui Seatile 3 kuuga. Et saab põnev olema, et vaatame, kes selle nii-öelda võistluse võidab ja selle auto omanikuks saab. Ja. Ühed ostjad potentsiaalselt tulidki enda värvimõõtjaga kohale ja nad jätsid ostmata selle pärast, et nagu, kas see ongi siis nagu määrav lõpuks, et oleks huvitav teilt ka kuulda. Jaa, väga huvitav, et ja just need paksused on ka teada, et kas see siis nagu takistab autot ostmast või pigem on alla neelatav nii-öelda. Saime niisuguse kiire ülevaate sellest ägedast suurest Kiiast. Vaatame, äkki tuleb veel mingeid teisi autobrände. Järgmiste videodeni. Meil siin üks auto ootab, et me oleme kuu aega oodanud, et selle autoga ka tegeleda, nii et... Ja, äkki tuleb see päev ka varsti. Küll ta tuleb. Ega ta tulemata jää. Olgu nii. Tšau praegu. Tšau.